Ishili mayāngailāka, ishi Bangalore pashi. Da kachikathāna marar phungda singwui kahai chi kathāhaora ithumna. Ithumna church na action khuipaila maning chang. Kha mathālāk eina nalo khanā pava, chiva ringphāna kho, ringphāna kho. Yam, kali khana singwui phunghai kha. Thāda khongnai pa china pāng parlaga seihā sāmihaomalo da jo. Okay. Angathor, nalo chi. Angathor introduction li. Creation, fall, redemption, salvation. Chang? Maning, creation, fall or sin, or fall into sin, redemption, salvation, kachiwui concept chi mati chi, sorry, chi section mati chi, chi ithum chi ningli haisei. Chieina, hipa hi phaptāthura jiakha creation, ili Varena semmi kaji hi. Chang? Out of these four sections, if you miss one of the sections, that you were created by God, then it gives a different whole meaning. Phamda, ina ili Varena semkho kaji hi matheithura jiakha, you can be your own creator. And your whole story, your worldview can go to different direction. Chieina mati hi ngaraichāda phaptāda sākho. Ili Varena semmi kaji theilaga moreili kongluihaiya. Ithumbing hi fallen nature, fallen human being na kaji hi ignore sāhaiakha, hi mazangthura jiakha, chila different picture. Chang, ai iva thākha khim thamna vai, I'm okay. As long as I remain myself good, mamangkha, mazākha, mashaiakha, khim thamna, da pamhaoki jiakha thākha chi. Phamdaira, ashi mati hi khipākhala omit masāpai jina. Katonga hina complete picture ina kaji hi, complete picture chi chili mina. Kha ara sā hāngula, kha before this and after this, Varivarava leipingai kasāna. Phamdaira, chang, Varivarava leipingai kasāna, Varivarava leifuki kajina. Chieina ara, athangwui eina hi mare, hi mati hi maleiranglaga, creation, fall, redemption, eternal life kaji hi maleiranglaga, achā millions of year, trillions of year leihai kasā Varivara. Hiwui thili, just hi kuphailaga, hiwui thili million, billion years leivāfuki kaji Varivara, kaji hili, kashika chapter akha lungli rāokthuiya mikumo ina phaptākhavai kasāna wo. Phamdala hāngli chi. Chang? Kashika million i hailāklaga, okathui the whole universe hi masemranglaga, zingkum billions and billions Varivara da leipingai kasā a, kala mikumo ithumwui chapter hi close hailaga, eternity, from everlasting to everlasting chili, Varivara sāda leifuki kaji a hili ina, kashika chapter akha rāokthuiya ina, phaptākhavai sāda khaleina wo. Hāngda khalei pava, mikumo ithumbing chi chiyākha insignificant sāi kaji kho. Hāngda khalei pava, ithumna hāngda khalei Varivara kaji pa chi chiyākha hakmahai kaji kho. Chieina chiwui limitation, mikumo ithumwui limitation, Varivarawui hakmahā kaji chi, chi phap matāthura jiakha, we will try to bring God within the box, within our syllabus, within our mind, which is impossible. Chang, kha ina, oh, iva limited being na. I hiva just section of the creation na. Kala Varivara hiva chiyākha hakmahāna kaji chi, nana phaptāhaira jiakha, thākha ithum Varivarali phaptākhavai sā tharan ithum sakmeida khuira. Chang? Okay. Now, ara the second, the first section, ara first section pa chi khipākhala jiakha, khikhala jiakha, creation of man and its purpose. Cho, nathum pidang ai pidalo cho. Creation of man and its purpose. Or, nana pingaikha man da lei pipai. Chang? Chieina, ishi hili, ina hāngngaida khalei, chang, hāngngaida khalei ithum hili ishi Bible katamnaola kachungkha zangda lei. Kala ithum Varivarawui maramlila, mikumo maramlila, moreiwui maramlila, ithumwui theological school of thought tarākha lei kho. Kha chi ithum hili tarākha sāmaningmana. Hiliva, hili tarākha sāda khalei hi, morei kaphunga mikumo ina huikhami samphangkhavai vang, kazingram zangkhavai vang, Varivarawui nao sākhavai vang kaji hili focus sākho. Ya, chieina plus kala as an evangelicals, as a Baptist, ithumna Bible li thāda shitsangdo, phaptādo kajipa chi, chi Present sāda khalei kho, chang, chipa ithum phātang sāngai chang. Okay, chieina, arui, man, khida arui chi, creation of man and its purpose, chang. Chili first line chili, chang, first line chili, plain, simple truth. Chi khila jiakha, God created man and woman directly with his hands from the dust. Chi Bible tuina chi. Chi bidalo chipa chi. Chi mamlai chang. God created man and woman directly with his hands from the dust. Dust, chang, comma, within a day of 24 hours. Within a day of 24 hours. Genesis 2:7. Okay. Chi, arui chi symbol sālāk kahaiya plain statement na. Kha chi Bible wui powerful sāmeikap kaji statement na. Khiwuivang eina? Khiwuivang eina Varivarana, ara hāngda khalei chi, Varivarana awui apāng eina ngalei khon khuilaga mayarnao akha, shanao akha semma. Kala hi zimiksho akhali, pung akhali, da shenglāk eina hāngda khalei chi, khiwuivang khala jiakha, aja okathuina gender. Yang, maning, gender kaji hi mayarnao, shanao mang majithu kaji leiya. Maning, LGBTQS plus. Ai, Varivarana kasem hi mayarnao mang maningmana, shanao eina mayarnao mang maningmana. Varivarana kasem hi transgender da langvāfui. Phasāva mayarnao laga shanaowui ning, shanaowui ningva pura shanao wuklung, ningkachāng katongava, katongava mayarnao kaji ngavāfui. Phasāva mayarnao laga pura wuklung ningva shanao kaji ngavāfui. Chang? Oh, phasāva mayarnao laga, phasāva, sorry, phasā chili, phasāli mayarnao laga, shanao laga kaji langvāfui da. Okathuina ara rā rā mataisangmana da hi. Laga hi ara surgery sāmamānlaga semkhui mamānda da. Sākhui mamānda da. Chieina ara ithumwui mikumo kaji hi shanao ithumna chālakha hun theida khaleiya mayarnao eina shanao Varivarana semkho, Adam eina Eve, Adamwui vang Eve, Eve wui vang Adam da leisā chara okathuina. No, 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 no. Adam akhawui vang shanao mati leipai. Or Varivarana Adam eina Eve shanao eina mayarnao mang masemmana. Tarākha leiya. Bible hi bias sāya. Bible hiva bias sāya, ithumli mayangtheimana da hi Bible hi reinterpret sāluikhavai. Athumbing hi, athumwui culture, Varivarana makhamayā, moreina kuinam sāmakhao kahai culture hi fit in sākhavai vang Bible hi reinterpret sākhavai sālei da. Yang, mamashungna shingrabing. Originally, Varivarana mikumo semtharan mayarnao eina shanao semma. That's all. Mayarnao akhawui vang shanao akha. Shanao akhawui vang mayarnao akha. Chi Varivarawui original plan na. Khina semmi? Ngalei eina semma. From dust. Nathum uphul yorzam thilāk haira. Dust yorzam thilāk haira. Nathum mamayor, shongfali sam, shongfali tanglaga uphul chi rutkhuilaga munghai, pethali munghai. Munghai. Munghai khalei. Mayor khalei. Showroom li haila. Dust mean what? Useless kaji leiya. Khikha maningmana. Adam eina Eve li, or Adam li, Varivarana ngalei khuilaga, mong matā katonga sangmiser hailaga, phasā amik apart kuisam katonga sā alung ayar sangmiser hailala, Adam chi ngalei fuiya. Unless and until Varivarana kharinga khakshui, the ruah, the breath of life. Varivarawui kharinga khakshui chi masangmirang eina ngalei fuiya. Kala Varivarana kharinga khakasui chi khuishokmi kahai tharan ngaleili haomana. Maning? Maning do? Yes. Ishāmei akha, iwui tungwui atung. Ishāmei akha chi 2016 li thihaoda. Ameiva sāhaoda shimkhurna leishilāk kayo. Ini maklo sāna, ini leishina mashina jida. A thihaira china, ishi yang eina chapta. Yang eina chapta. Chap chaplaga, aja kathā haipihailaga pharung pamsai china, akhamang thā hi ramli khunghaoda, iramli khuiunglaga unghaoda, ishi rālaga, ishi kachunga shimkhur rālaga, angun hi sāngnam haipailumra, namaira, ara longhaira, jida chi. Ishāmeili Lovejoy hoi. Lovejoy hi machilumda. Chang, phamdai, Lovejoy hi machilumna, angun hi shuihaira, sāngnam haipaimara, chi zanhaosa, thāda zanhaosa jihaoda chi. Yang eina leishi kasā, ngavamroklaga, sāri khamathā ngavaimilaga, katonga shaikaphā zākaphā, katonga mizālaga leisā, ishāmei chi, awui eina Varivarana kharinga khakasui chi khuishokmi kahainava, ngalei, namshimeikap chi, ningchaimeikap chi, khipā kathing len mapamngaida. Pamngai. Khipā kathing len chili kasui chili, phazāda khipā, zaphai da pamda. Ngala. Avoid sāda yang, yamda chang. Yes. Vāsanghaomada, chikhurla sanghaomada. China hāngda khaleipava, mikumo ithumli Varivarana, shanaomayara ithumli, ngalei khonkhuilaga semmeida hāngda khaleipava, Varivara, mikumo ithumbing hi, man by itself, by ourself, by himself, or by herself, without the breath of God, you are just a dust, a mud, with no value. Da kahāngna vai. Chi mamalailāksa, shingrabing, mamalailāksa, aja nana lupā 1000wui perfume kapsangda khalei. Yang, ina nathumli depend, nathumli akheng sāmani kho. Kha nana nawui amai mathākhavai vangda, khi do cream, moisturizer, tonic, whatever, sāda katonga chi ngaleili teikasangmana shingrabing. Chi masālu chi kho, sālu. Kachi permanent maningmana. Permanent maningmana. Permanent chi, hili Varena sangkahai manglāpa. Kazing maki chipa chi, chipali nana nawui phasāli chakka kekhuida manglāpali kekhuingasakngai jina wo. Maning. Chi khuingasakngaiya. Varena mayarnao eina shanao akha awui pāng eina ngalei eina within 24 hours thangkhali, thangzimiksho akhali semma. Da kahāngpava, okathuina, no, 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 no. Even Vareshi lunglila, Varena masemmana, evolve sākhui jina, ngayeikhui jina, jile haomo. Yang, chieina hili khani lei, akhanava atheistic evolution theory da Charles Darwin thei chang, akhapanava theistic evolution theory da khani dalai lei, mikumo kasem kaji hili, mikumo origin kaji hili khani lei, akhapa chinava ai, Varena masemmana by chance. Yang, by chance, thangkha zimiksho, ithum acha billions and billions years ago, kazimik hi ngawokhailaga, chiwui eina akha eina, ithumwui tāthuihailaga chieina, chibing chi, ngateitei kahaiya planet wonthui kahai, star wonthuiser kahaina. Chiwui ngachai chili, Earth kaho, okathuili Earth kaji hili. Chang, Earth chi sākahai chi, makhuitā mamān, makhuitā mamān khanaoda ara tāwonthui kahai thili. By chance, eina microbe sākha. Yang, akha, azaina thekpai akha kharā okthuiya. Chipa chi, akhapa china in million of years, akha ngaye, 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 ngayelaga mi rākashokna, chi chi. Yang, Charles Darwin wui theory, evolution theory china, chipa china, mikumo hi kathāda rākhala ngayeiya kaji hāngmada. Kha kachiwui eina ngayekaphok kaji, kachi rākhala. Akha chiwui eina nayong hi, hi, hida yonglaga, wonlaga mi rāshok kajipa chi kahāngdala, Charles Darwin nava. Kha athumwui, by chance, ithumwui makui kahaiya okathui chili, arui hāngda khalei microbes pa chi, cell pa chi, chi kachun rākhala pa chi mahāng jileiya. Chi explanation lei jileiya. Phamdang lei chi, chang, Chiwui explanation mem ko. Aja okathuina subscribe sāda khalei pa hiva within billions of time alungli khaiwui eina nayong nayongwui eina hi hi da mirang ye khui jine pa chiva, chi subscribe sā jila. Explanation hāngda pa chiva kha, in the first beginning, athang science na hāngda khaleiya, okathui chi ngokhailaga, akha sālaga, makuihai tharan, tara chili rā okathuiya cell pa chi, kachun rākhala. Ali kapana semkhala pa chi mahāng jide. Yang, china chi ma chi, ithum mangva chila mamaya jina wo. Kha okathuina sāda hāngda lei. Chi kho chi, ara Vareshiwui alunglila, ithum alunglila, theistic theory, evolution theory da Vareshiwui alunglila, ai, Genesis li hāngda khalei Adam, Eve kaji chiva, thāda mythology mana vei, drama nao mana vei, kachangkhat ning dim ra vei. Yang, mei, thingna rahava, ngalei thāva, Varena, tong Varena semmei, kha Adam li, Eve li Varena directly pāng eina masemmanei. Athang semkahaiya sāyur vāyurbingwui eina mathang mathang rāngayekhui jine. Thākha mathang mathang rāngayekhui jiakha thākha zingkum million na zangli honthei, lakh la zangli honthei. China ithumna arui hāngda khalei pa hili, ithum Vareshibing ithumna firm sālāk eina ithumna stand sā chiva khikhala jiakha, evangelicalism ithumna firm sā chi, ithumna stand sā chi khikhala jiakha, Varena awui pāng eina ngalei khonkhuilaga thangzim shokhali mayarnao eina shanao semkhui. Semkhui kahaiya chili, ngalei chili, Varena kharinga khakashui sangmilaga, kharinga mi ngasāthuihaowa. Kaji pa chi, chi ithumwui firm sālāk kahaiya, clear sālāk kahaiya, ithumwui position ne, kala ithumwui shitkasang ne chi. Chang, ithumwui shitkasang ne. Chieina ngalei eina semkhuihaoda, ngalei eina semkhuihaoda, ithumli Varena kharinga khakashui sangmi kahai chi, chi mazangakha ithum hi ngalei ne. Chang, i pastor sāda kathi kachungkhali zanmi, chang. Thithang hon zimiksho thang hon chili, chikhurli vālaga, chifa chihā eina semkhui kahaiya mikumo hili, ngalei eina semkhui kahaiya mikumo hili, ngaleili laluishitda, vāluishit khavai vang, O Vare, nawui pāngli mikasangnei da seihā sālaga, ngaleili chosanghaoda. Chang, chosanghaoda. Kachāng khani kathum thili vākha, oko chili chizan kahaiya phasā chi mangngaisāda. Maning, yang, kachāng kathum ti phangā zangvākha, mangngaisāya, arui kuimangli sāya, nawui phasā kaji, iwui phasā kaji chi maleisāluimana. Hāngda khalei pava, chi mikumo ithumwui reality na wo. Yang, reality ko, chi mamalaisa. Ara, nextly, man was created in the image and likeness of God. Chi pa chi, thus, Varivara hi, sorry, mikumoli, Varivarana in the image of God, Varivarana awui zakyui kala awui ngaraichā khuida semkhuiya. Yang? Okay. Azing chili, one. Man is, or human is, a living being. Human is a living being and intelligent being. Intelligent being. Within bracket li, rational, sorry, rational and creativity. Rationality and creativity. Type small bracket li. Rational or rational and creativity or creative. Yang, rational and creative thāla hāngpai or creativity hāngpai. Two, moral being. Man or human is a moral being. Moral being. Conscience and, within bracket li, conscience and willpower. Conscience and willpower. Willpower. Three li, human or feelings and emotional being. Feelings and emotional being. Feelings and emotional being. Feelings and emotional being. Three, ya. Four li, Man is a triune being. Man is a triune being. Triune, kathum. TRIUNE, triune being. Laga chi azingli, A li, body, B li, soul, C li, spirit. Okay, chi hāng ta sai. Spirit yang, chieina azingli. Ha? Makhuila ruje. Makhuila. Triune being. Man is a triune, trio, three. Yang? TRIUNE. Chiko chi. Okay. Chieina, chi azing chili, note akha pidalo ne. Hila phapā khavai vang, note akha pidalo. When we don't connect our soul with God, when we don't connect our soul with God, comma jang, we came down to the level of animal, animal. We come down to the level of animal. Ina explain sānaoke da. Kya sālo? Okay. Nextly, purpose of man. Mikumoli Varena semkahaiwui kharing. Purpose of man. One, to rule over God's creation. To rule over God's creation. To rule over God's creation. Within bracket li, with care, love, and responsibility. With care, love, and responsibility. One chi, to rule over God's creation, within bracket li, with care, love, and responsibility. Two li, to represent God to the whole creation. To represent God to the whole creation. To represent God to the whole creation. Three li, to multiply God's image or representatives on this earth. To multiply God's image or representatives on this earth. Within bracket li, and not sinners. Not sinners. Four li, to have constant fellowship with God. To have constant fellowship with God. Okay, kachikathāna kapilaga mi sākahai sākha rama, nathumwui group leader bingla namkhuimanlo. Ningkaosane. Ningkaonasane. Ishi sāhaida yang. Kama Korean movie yang. Ai, da, thalai ni khinam nei. Nathumli tandi mi lam ning nei. Alungba shin lam hāngmara, church lam hāngmara, da hāngmara da. Korean movie pāmayang. Ai, hon pāmayang da lei. Pāmayang. Korean movie chi pung kayā do? Ha? Ha? Kayākha ni? Full akha yangkup jiakha do. 100 hours. Yes. Thāla lam thei mathā jiya. Pingaila tara shokla mai matapkhuilaga. Yang din ya, yang. Yang khui thāra da. Ya, khi da series la. Episode ka series da khi do. Episode eina chang chi akha kup thākha, peo shi kalaga, chi pa yangkhok sini yangkhuilui, yangkhuilui, yangkhuilui. Ngathor phung phangā tāla, nya, yangphok hai chi phangā tāla mbirang da chang. Machot do. Machot do. Machot phutne. Zāla mathāimane. Washroom mavāngaimane. Ai hāngngaida lei pa va. Laga ithum hili, chili aman sakmeikhar kajiya, mataimeikhar kajiya, Varewui wungramwui, nawui manglāwui, iwui manglāwui. Nali ringphāngasakki kaji, nali ningkhāngasakki kaji, Varewui tui nganālaga ithum chotnada khanganā chila. Jishuli vaishi sai. Jishuli maishimla. Atam. Kazā ka Jishu, Jishu ji. Exam sāra jiakha Jishu pass sāmilu jilaga. Awui tui nāra jiakha, pa nang shiko da da ja. Okay. Arpa masungulaklu. Nana sai. Varena, Bible li pākha, Varena mikumo ithumli, awui zakyui tui chi. Thāda shinom ke, image and likeness. Awui zakyui, awui sakrin dala hānge, awui zakyui, ngaraichā khuilaga semmi da hānge. Ithumna Bible li, sorry, Bible themnaobingna hāngda, image and likeness, Varewui zakyui eina sakrin kaji hi, hithālāke kaji hi, exact define masārarmane. Zakyuina hine, sakrinna hine kaji hi define masārarmane. Kha Hebrew tuili pākha image kaji pa hina va, it's more on concrete. Zak eina theikapaiya. Tan tam jang, grammar jang, concrete noun da tamda jang. Ningla, zak eina theikapaiya, singzikapaiya chi concrete dala. China image kaji pa hina va, hine da mahāngla kha, Varewui asakvāwui ngachaili concrete sense shong, chi shong kahāngni chi. Kala likeness pa hina va, ngaraichā kaji pa hina va, abstract da kahānge chi. Chieina hili views tarākha lei. Kachipāna mashunglākla kaji ithumla shanglāk eina hila da mahāngram, kala inala, ai, hālāk chine dala i mahāngmirarmara, kahāngla mahāngtheimane, chipa chi. Chang, kha iwui phāpatāli, phāpatāli, Vare hiva manglāna da. Maning, Vare manglā kho, ithum phasā kapaiya da, takhada ithum ada ngaruiki da. Kha, a hi manglāne jilala, mikumo ithumwui phasā kapaiyane jilala, Bible li hāngda lei athishurda va, ithum hili yangakha, mikumo ithumbing chi hili, ithum otsakli ka, ithum ningngaili ka, ithum chukhamazili ka, matheimane, kaji ithum alung hili, Vare khangaman kajiwui, Varewui asakvāt va zangda khaleina wo. Phāndaira, yang image kaji hi, simple sālāna hāngakha image kaji hi, ina mirror mangāli vānganinglaga, iwui azak thei chi image da leiya. Maning, image kho chi, chieina, iwui phāpatāli va thākha, Varena mikumo ithumbing hili awui image eina semmi kaji hi, thāda i hi, Varewui reflection kathā iwuili zanga da kakhuine. Mikumo ithum hili. Of course, moreina ithumli sāmakhao hai chili chiva, sāmakhao haida leiya. Shimān haida leiya. Kha maningakha, aruila still, ithumbing hili, sāyur ayurna khayā shifude. Ngacheefude. Maningla, okathui creation bingna, Varewui semkahaiya creation bing ithumli khayā shifuye, ngacheefuye, yangkāfuye. Chi khida, yangli maninglaga, kathemli maninglaga, yang eina yangakha, ithumli lion na pangmeikharyo, elephant na pangmeikharyo, phara na pangmeikharyo, thakmeikharyo, kha mikumo ithumli ngacheeda khalei, khayāshida khalei kaji hi image of God nane, kajine iwui explanation pava. Chang, ni ithum alung hili, Vare kajiwui khangaman va zange. Ningngaili ka, otsakli ka, ngamli ka, essence li ka kaji hi iwui chi explanation ne. China image kaji hiva, chili kahāngni chi. Kha, athumva chi ina ta, azing tamida hāngke. Likeness kaji pa hina va, azak eina matheikapai. Kha, Varewui lumashan kathei. Maning, Varewui leishi kathei. Varewui pheomi kathei. Varewui thangkhamei, semshok kathei, kathā katonga chi, chi likeness da leiya. Chieina ithumli semmi kajine chi. Da china ara chi, katonga chi, ngarumlaga thākha, ngarumlaga, mikumo ithumbing hili, Varena awui zakyui kala awui ngaraikachā eina, semmei kaji hi khili kahāng khala jiakha, number one li, mikumo ithumbing hiva kharinga yurna. Very clear. Chang, ngathada lei, matuida lei, machukda lei. Kharinga yur mang maningla, mikumo ithumbing hi, we are an intelligent being. Machuk katheiya thangkhamei, thangmet khaleiya yurna kaji kho chi. Chang, yurna ji kho. Ta hi thangkhamei hi sāyur vāyur mangla, mai mang maningmana. Ithum mangla, sāyur vāyurla zanga. Khangateila zanga kha, Varena sangmikahai ithumwui level eina athumwui chi level chi ngateihangngai. Example hāng. Achālakhawui eina hokva hokshim pamchingfui. Lion chi akhuli pamchingfui. Maningdo? Pānao chi thingrongli athin masākhuili pamchingfui. Mashung mashung theina kha mikumo ithumla tamakhali lungkhur lumsai chi. Maning, kha lungkhurwui eina, aja ithum kaji kayākha rāshunghaira. Chang, kachāng vaira diyang. Maning, achālakha ithumna thuitheili, achālakha maningmana. Mobile phone chi hi khana mangli sādala maningmala. Nana theida Nokia va chi. Chang, snake mang zanga chili. Snake game na mang zanga. Message na hello mang sāpaisai. Maning, torch na hungri sina kasai. Chi mang sai. Ara mobile phone li kayākha ngacheira do. Katonga, mobile phone li katonga banking la, shopping la, katonga sāpaira. Creativity, intelligence. Chi mikumo ithumna sākhui maningmana chi, tamkhuila maningmana chi, chi Varena sangmina. Chang, mikumo ithum hiva chi rational and creativity. Ithumli Varewui kazanga thangmet chi, ithumli Varena sangkhamina chi. Mikumo ithum hiva chikathā kho. Ara, naloili. Oi, nganinglaga mashungsi ya. Nganinglaga. Pangmina hāngda, ara on Ukhrulli. Zatmalaga bit lei jiko. Yang, ai, rai shai chungnaida, zatmalaga pimalaga zati jiko. Ara, china hāngda khalei pava, ithum katongawuili, machuk kathei, machuk kashap, sangmida lei kajina va. Chang, china ngachang shinada mapamsei. Kha machuksei. Phamdaira, machuksei, ithum Tangkhulnaobing ithumlila Varena ithumli machuk thei kachungkha sangmihaida leiya, creative sāmeisei. Maning, creative sāmeisei. Tangkhulnaobingva helicopter rap, rāmakan kha, bye bye da ngao jila ya. Pamdaira, Japan liva, helicopter, aeroplane rāmakan kha, Japan naoshinabingva, yo, ta khiwui eina chākha kharida, akap mari chi, mi chākha phungkha ngaveng kongda shet liang da athum ngahānhao jila ya. Ishi bye bye da ngao jila ya. Ai, example kahāng mukho. Ithumli sangmihaida lei kajina hāngli pava chang, ithumli chiwui machuk kathei chi sangmihaida lei kajina. Showuanao akhana khare 2007-8 li, showuanao akhana scooter wui engine eina ana car semkhuidala. Maning, thao shanglākda lei ya, scooter wui car ithum akap sanglaga, petrol la namshaimana, of course, akhonna khachoka. Thāla thao leida chi, china ashi state na ali adopt sāthuihaoda. Sāpaiya, village li pamnaoda, naoshinao chi. Village li pamnaoda. Kha Varena mikahaiya thangmet chi, ngahān, question ngahān jila. Khiwui eina thingrong thāhao, khiwui eina akap thāhaola chi ngahān jila ya. Chang, ithumli, Varena ithumli, awui zakyui eina, awui ngaichāna semmei kaji chi, chili kahāngna. Ithum hi kharinga miyur mang maningla, machuk katheiya, semkatheiya miyurna kajina chi. Number one. Number two li, mikumo ithumbing hi, we are moral being. Khamashung, khangui, kaji katheiya miyurna. Khamashung, khangui kathei mang maningla, kakhek otna hiya, vaishi otna, masākhangayi otna, sākhangayi otna kaji ithum tongli theikhavai vang sangmiserda leiya. Phamdaira, chang, ithumli sangmiserda lei kho, hili moral being kaji hili conscience and willpower, athang ithum tarākha ithum sānaira. Conscience kaji hiva mashun makhui. Conscience is the ability to know between what is right and wrong. Willpower is the freedom to choose between what is right and wrong. Ithumli Varivarana awui zakyui sāda kasem ngachai chili hangmahāmeikap kaji akha chi khikhala jiakha conscience na, mashun makhuina. Mashun makhui kaji hiva, hi mashunga, hi nguiya, hina sāngayimeira, hina masāngayimeimara, hi phākha, hi sākha, maikashi samphangra, hi sākha vaishira, hi sākha kulashira da ithumli theikashapwui, Ithumli Varena pangshap sangmihai ko, chili conscience hoye, mashun makhui hoye. Arui ithumli Varena chi theikashapwui pangshap mang sangkhami maningla, we also have, God has also given us the freedom. Even though we have the ability to know what is right and wrong, we have the freedom to choose. Even this is wrong, still then I will choose the wrong one. Chilila iwui question na chi. Phampaira. Chang, ngayāshong, ungshung, Shunalong, Ukhrulli, meisum zatpai ning chiya. Guitar nao singlaga. Yang guitar, ka Ukhrul va shong thāthumo. Leivat mang jinda. Ngayāshong zatlaga, saipai hiri kathā tung. Iramshongwui chang, iramshong shongfa chi, saipai lungshita fuko. Dress o Korean nao mangra, laga shongfa va makhaotra. Yang, chili saipaili sā jite. Na, Shuna nenglaga, Shuna nenglaga torch kaplaga, lāngda ali mikhaiya conscience na, mashun makhui china, ai, saipaina, namkashina. Yang, namkashina, khamakhaona chi, ali theingasak chili ya. Kha, awui willpower, freedom chi shinlaga, china shong, saipai chi, makān kahaora jilao khushi, naira jilao khushi. Tangkhulnao sāda, mayarshoklāk eina naira jilao khushina, yang, anai kahaina, na. Pats lomen kachar tong kahai dia. Example kahāngna va. Ithumli chiwui pangshap eina ningkhān mihai na va. Phampaira. Chi mamisāsi kaja, ithumli chiwui conscience, theikashapwui pangshap mamisāma, kala kapangkhuiwui pangshap mamisāsi kaja, ithum hi hānghaida, ithum hi robot eina ngaraichāmana. Varena manaolo, jiakha mana. Piaolo, jiakha pi. Cho, nawui uper kavang shoolo da hāngkha kashino. Chang example. Kachim thamna. Ithum, Varena ithumli awui zakyui eina kakhui, awui ngaraichā eina khuilaga semkahai ringkaphā akha va, ina theishapai, iwui freedom lei. Yang, ina seihā sāi, ina ningkashi, ina ningkashimi, ina phongshok, ina leishi, ili kapan kamakasomana. Yang, chi, we are moral being. Feelings and we have feelings and we are emotional being. Mikumo ithumbing katonga lumashan katheiwui, leishi katheiwui, chimi katheiwui ithumli chiwui feeling sangmihai ko. Kala mina kakhanang atamli khanang kharum, ringphā atamli ringphā kharum, sifa atamli sifa kharum, ithumli emotion sangmihai ko. Ithum kachungana, mayarnaobing football World Cup, Champions League kha group eina yangda chang. Khiwuivang do? Maram hāngina, ara pamao cho, pamao cho. Khiwuivang do, ishi tarākha sangda footballer. Khiwuivang ithum chi group eina yang ji do? Group eina yangkha yangkha khiwuivang ringphāmei ji do? Ha? Support sāngaroka, cheer sāngaroka, goal zangakha ringphāmeida express sāda chang. Iya, Ukhrulli pamlaga, pastor sālaga, pastor quarter li athum marā yangpai changthumo, ina hall marā, athum rāki jao, imang yangpam jinda, ila mayang zapaimada, imang yang jide. As, goal zanghai chi, ka ishinaobing bifula, kazing pung khani kathum thāli yang, athum bili hina, ina imang chili, Messi na goal zanglaga, chang, goal zanglaga, ye da mopai chili ya. Pat chole bathroom zangla pāng zangpheila shok jida. Kaji, goal zanghai ringkaphā expression chi, pāng mapheikha ye mang kha mapenda chang, mapen do. Mapen thei. Mapen made. Hoksā shailaga, shaplan shailaga, jiakha ningyāng meida lam ning ma chi. Ta mikumo ithumbing hili, chikathā feelings and emotion chi, masangmisālāklo jinda. Maringphāmara mikumo khangasā hi. Ha? Same. Kapharaina phoklaga, every season, every moment li same feelings la, emotion la. Khanala mamana. Chala machap. Abnormal one already. Khi ithum mikumo khangasā ringkaphā akhava, we have feelings and emotion. Ya, ringkaphā atam ngavai, khamathān atam ngavai. Kachap ringphāda maningla. Ya, marakhali ringphālāk eina chapkhui atam ngavai, atam mangavai do athumva. Mangavai do. Ngavai da chang. Ithumli china mikumo kasā khangasakta leiya. Chang. Kala ngasotnaobing iwui classmate akha shāva thida vākha, iwui classmate pana yang eina chapkhuila chapthuihaoda example. Chang. Feelings leiya, emotions leiya. Kala chimang maningla ithumbing hi, mibingli lumashan kathei, leishi kathei, chi ithumli sangmihai. China ithumli mikumo khangasāwui ringkaphāna. Chang, ringphāna. D li pākha, D li tākha, man is a triune being. Chang? Okay. Mikumo ithumli Varivarana kasem tharan, components kathum zangda semhaiya. Phasā, Tangkhul tuina hāngda ningpam ji ji, soul kaji hi, phasā, ningpam, kala manglā. Kathum hi sanglaga semmihai da hānga. Phasā hina, nalo hi, phasā hina okathuili ngashik ngasaka, okathuili theng ngasaka. Na okathuiwui shaikaphā, zākaphā chi khina zā do? Ha? Phasā eina zāka ning eina zā do? Ha? Phasā eina zāka ning eina zāka lei zā chi, han chi. Phasā eina zāda chang, dress khamathāthā amang sā chi na kali ngavai sangda, ningli ngavai rormika, manglāli ngavai rormika, phasāli ngavai mida. Phasāli, okathuili connect sāngasakda khalei, okathuili ringrumda khalei hi phasāna. Kha theiki kajiva va, phasā is temporal. Phasā hi permanent maningmana. Kala Bible na hāngda, Corinthians li pākha or Interesting Bible li pākha, Bible na hāngda phasā hi khaleiwui khamataiya ningrinva manglā pamkhavaiwui shimna jimo. Amdaira, rana semkahaiya manglā chi pamkhavaiwui shimna. Chang, phasāva, chi number one ko phasā. Ningpam hiva hinava self consciousness da hoi, self conscious. I kaji, kachangkhat i kasheng kaji, ili theikhangasak kapa chi, iwui ningpam pa hina, ning pa hina. Leikashi kailaga, leikashi kaihai manglā roi li. Leikashi kailaga, ya. Zat mazathu chi, mapithathu chi. Maning? Maning do? Ha? Kyo nathum bo, phanāla leikashi kailaga, akhama huilu se, akhama aklu se. Kha mahāngranu wo, achāla khui sā mangathuru wo. Chang? Ithumwui atam, ishāchon long, ishāmalong atam chili, leikashi kailaga, kachāng ava khumkuili yilaga pipam chida ya. Chaya thuk chila ya, aruihon atamli ya. Aruihon thok akha kailaga ngazin akha leishilala, masak chila ya. Example da hāngko, ya. Hāngngaida khalei pava, hāngngaida khalei pava, na kashenga chi, nawui self chiva, nawui soul hina chi. Yang atang soul da hānghai chili, soul chili feeling sanghaira, nawui emotion sanghaira. Nawui ningli chothaira jiakha, nawui soul pa healthy masāthura jiakha, nana yaruimangāli yang eina manreklala, na hili maringphā jila ya. Chang, dress khamathā ngavailala, hipa hi nawui soul pa hi mental health da hoi okathuinava chang, nawui mental health pa hi, hipa hi healthy masāthura jiakha nana sari khamathā ngavai sanglala, pheisā tarākha singlala, phone khamathā singlala, na chi ningai mahorra jiko, maringphāra jiko. Chieina, athumwui phasāna sari darkar sā tākam eina, phasāna kashakazā, food supplement, tonic, sunscreen, gel, perfume, kapsang katonga china phasāna darkar sā tākam eina, nawui soul, nawui mental health pa hila darkar sā jina wo. Chang, arui hi, kateokha ina practical sāmada hānghaoke, chang, hānghaoke. Post COVID, COVID wui thili, okathuili, okathui mang maningla, okathui in general, kala ithum even Tangkhullila, suicidal tendency, anxiety, depression, ngakhak thikhangai, ningkazā shonshon kaji, malung ringphāphā kaji, kaji kazāt hi chungna mataisangkahai te. Chang, i hili marāchaorunglaga, ajakum camp, achonthang January to May wui alungli i camp tharuk shini shikavai. Chili khararchan kasā, nathum mashitsangki kaji, yaruiwui figure, phaolāk kahai celebrity bing. Chang, khararchan sākha, ngakhak thikhavai try sākahai kachungkha zangda lei. Chang, kachungkha zangda lei. Khiwuivang eina, phasāliva care khuihaili ya, yaruimangāliva ava dress khamathā ngavaida, lāva sāzatda, nganingsatda minava, ya eina maho jila. Awui soul, awui ningpam pa hiliva khikha care makhuithu jila ya. Chieina hi care makhuithura jiakha, nana tarākha ngavai sang sāsanglala, na maringphārarmara. China nali effect sāngasakra. Chang, effect sāngasakra. Iwui phasāli care kakhui tākam eina, nawui mental health hilila na care kakhui darkar sai. Chieina, marakhali, ngasotnaoli ringphālāk eina, Call center li, parlour li, hili hili sāshonshon kha pheisā mang pheisā machilu. Weekend li ringphālāk eina sonong sokhuilaga, sopamlu, outing shoklu. Outing vang shoklaga, varingphākhuimang maningla, marakhali varingphālāk eina na mang pamlaga, meditate sālu, Vareli seihā sākhuilu, ngasunkhuilu. Chi Saulna darkar sāser kajina chi. Phandaira, nawui kachot khangashei, maringkaphā chi, phungpamshon machilu. Kazāt ron thuihaowa chi, chi, nana khara, nana shitsangpai ngasotnaoli, or pastor li, khararnaobingli share sālu. Chi Saulwui darkarna chi, mental health wui darkarna chi. Athum ithum kachungkha hi, chang. Ithum kachungkha hi, longpong pongda mili khararchan masāla, mili share masāla, himang singpamkahai vang eina mental health wui problem hi chungmeikha kahaina wo. Phandaira, khangachā eina, Varivarana ithum mikumoli kasem tharan, ithumbing hi imang okthuilu da masem jila. Akha eina akha khararchan sālaga, interact sālaga okthuilu da semkahaina wo. Mikumo ithumbing hi, katharan ringphākhala, katharan amai horkhala, katharan themkhala jiakha mili interact sā tharan, mili ringrum tharan. Aja ithumwui naongarā kachungkha shimlila naongarābing kachungkha hi moody sāmeikharei, malungvāt zāmeikharei, shizāmeikharei. Chang, kateokha jiakha shikahai, malungvāt zākahai, ngahak thihaora kaji chungmeikharei, khiwuivang eina human interaction kaji hi vātkahai da leiya. Hāngshok, hāngzak ronglaga, ringkaphā, ringkashi share sāngarokla, seihā sāmilaga, nawui mental health wui needs, soul wui needs chi ithum address masāthu ji leiya. Chang, ina phaninglaga, Tangkhul ithum alungli, ngakhak thi kaji hi, pangdam leisāmana ve, tanglāk kasai ve, Meitei mayangna Vareshi shitsang makhaleibing da khuisāda, kha i zingkum 15 Ukhrul ungpam chili, tarākha shokda leiya. Da khiwuivang khala jiakha, ngathor, exam thamda avana khararchanna kangkhak thikahaina, sāwui chat. Chang, mayarpana, ana call sālaga mayarpana call back masāthu chiwuivang eina, pick up masāthu china ngakhak thihai chat. Kha chi, chiwuivang manglala, maningpade. Hili kazā rākahaide. Nawui soul hi kazā rākahaide. Ithum katonga hili care khuisa. Chang, ithum katonga hi care khuira kho. Chang, care khuira kho. Nawui ningli, na hi always negative mang kaphaning mi sāleila. Khamathā maphaningralāk chi zakshimang, phaningshong chimang chi mi sāleila. Akha teokha shoikha ning teohai kaji. Oh, da malung ringphāphālaga anxious sākahai kaji, chi mi sāleila. Chang, oh, sang, na yaruili mazanghaila da, crowd avoid sālaga, namang pamhai, pamhai jileila. Chi katonga chi mental health wui issue kho chi. Chang, sāhaira jiakha, reach out sālu. Reach out sālu. Pastor li, thānabingli, nawui ngasotnaobingli reach out sālu. As, i sā jikho. I yaruili mazangngaithura wo. Imang pamthei pamthei jile wo. Kachi. Thāda malung ringphāphāda lei wo, i hi. Ning teophāphāda lei wo. Ngakhak thithā mang zangda lei wo. Chang. Nawui, na kachangkhatpa chiva, nawui soul hina. Ya, na ithum chi care khuida rāsai. Varena ithumli mikumo kasem tharan, phasā, kala ningpam, kaji zanglaga semma. Kala phasā eina ningpam, khanini hiva temporary na. Chang, temporary na. Okathui vang, okathuili okthuilaga darkar sai. Permanent maningmana. Kakathuma chi manglā hoda. Spirit. Varivarali ngasun khavai vang. Varivarali ning eina maphāpaimana. Varivarali phasā eina maphāpaimana. Pāngva khangkailaga manglā china Varivarali maphāthura jiakha kakhalat maleimana. Varivarali kaphā hiva manglā eina phāki kajina. Chang, manglā eina phāki kajina. Ithumli Varivarali ngasun khangasak kaji, chi manglāna. Chang, ojā ashi director bing da remind sāmilu atam chi yang, maklim tui manlaga class sāthuiakha. Okay. Ai, kubaura, kubaura. Chang. Chieina ara. Varivarali ngashit khavai manglā. Khalatta i kaji hi theikhangasaka. Chang, i ningpam. Okathuiwui kashi kasā ringkaphā ringkashi mazak khavai, da phasā kathum hi sanglaga semmihaiya jikho chi. Chiwui ngachai chili phasā eina ningpampa hiva permanent maningmana. Okathui vangna. Okathui iwui mirin, iwui okathui mirin kupaiakha, kupai. Kha permanent pa chiva manglāna. Manglāna. Chikhurli chizanhailaga, chithāhailaga, Varewui mangāli vāki kajipa hi nawui manglāna, iwui manglāna. Katang mavaila, either meifa or kazingram kajipa hi manglāna vāki jida. Ha? Kha ithum kachungkhana manglā hi last least priority. Maningmala? Chang, Tangkhulnaobing, ithum phasāli sāngnada focus sāhaira. Manglālila importance mamimana, mental health la importance mamimana. Aja camp sāda khalei khamataiya hiva, hey, nawui manglā chi sāngna thihaira. Nali kasem Vareli ngasunkhuilu, chiwuivang camp sāmida leida hi. Ara, arui hāngda khaleiya, iwui ning, iwui manglā kaji hi, mikumo hina moreili tāzang thang hon. Morei tāzang thang hon, iwui, nawui morei, sorry, manglā hi, nawui manglā hi, nawui, iwui manglā hi, kala iwui nawui soul hi, moreina deactivate sāmikahai ning jimo. Varewui zakyuina kajipa hi, Varewui ngaraichāna kajipa hi, defile sāmihaina, sāmakhaomikahaina, deactivate sāmihaina. Khangachā, Varena ringlu kajiwui khangachā, ningna sāran, manglāna sāran chi masāthu jina. China chi masāthura jiakha, Varena sangmikahaiya image likeness kaji hi, Vareli zanglaga ngasunkhuilaga chi, reconnect sākhuilaga, reactivate masāthura jiakha, without the image of God, without the likeness of God, we come down to the level of animal. Phamdaira. Sāda phaninghao. Lukhamashan maleiluima, kakhek maleiluima, ungphit phapha, ungli phapha, shongfa lingchir phapha, shungri phapha, sālākda leiya. Of course, phasāva midala, kha ning katonga sāmana do. Mathālei do. Chang, ili nali Varena sangmikahaiya awui image and likeness chi, Vareli zanglaga, kongluikahaiya moreiwui eina na nganingkalaga Vareli zanglaga, mangasunkhuithura jiakha, na i hi animal sāyur, vāyurwui standard eina ngaraichai. Chang, ngaraichai. Shongfali, i worship pālaga ungkha shongfali, pita sādala, khongnai sāda lumashanhaida phungkhuilaga shimli unghaimi. Ngathor, ya, ojā Vaishinai ve, ya, nana phungda changda mathinglaga, akhama sāsālui. Chang? Avāva chili naomayara matina ngalonda ngatakta shaopamda ya. Akhamava avāva eina naomayara kharang ngama. Akhamava naomayara kakhanena avāva ngamasā. Akhamava paisho eina avāva ngamasā. Aming avādala maholimana. Aming eina pura sāthālāk jida ya. O, mikumo ithumbing hi Varivara mazangthura jiakha, rāzanglaga ithumwui zakyui, awui image, likeness kaji hi reconnect masāthura jiakha, reactivate masāthura jiakha, mangasunkhuithura jiakha, sālākla mo chang kaji chi realize sākhuingasak jida. Chang? Christmas atamli shukhangrui chungnaida alungpashi tangwui committee bing zang, shanao long zanglaga Ukhrulli tang tangli check sāvālaga matailāk eina long ground thei yang, long ground wui hishongwui side wui mariwui stair khaleiwui azing chili, chili shukhangrui group ngatei, ara Villain wui cemetery chili shukhangrui ngatei. Eina ngayāshong chi pung chishan makhai chiko chili alungpashi zanglaga, shanao long zanglaga, phāvā china, shanao mayarnao khamahong eina tosha kaplaga ngasopi sā chi. Khayakta yamni kajiakha, shanaopa china yangkalaga, nathumva khamahong theilākrangla? Hunphun tangwui kathānabing zangda lei, Tangkhul shanao longwui zangda lei, alungpashi zangda lei. Chili sāda ngayurpida khalei, laga makhayak chi. Ishi ngarābing sā kho. Hāngda khalei pava chang, Varivara zanglaga nawui mirin, iwui mirin hi mangasunkhuithura jiakha, na hi mai, amingli mi jilapai, kha nawui chukkhamaja, nawui ningphanin katonga chi, na sāwui level tākahaina. Maning, sāwui level tākahaina. Ngathor ung, blanket ungpongkhuilaga ungyor vāyorhai, blanket lupā 3000wui chi, thāda ari kapngaina haoda lupā 500 eina yorhao, battery ungkhangkhui, lupā 80wui battery chi, lupā 3 eina yorrāsā, TV lupā 8000 chi yorkhuilaga, khangkhuilaga, sorry, lupā 800 eina yorhao. Mila chi, mila, sātāhaida leiya ishi ngarābing. Sā kho chi, yang, sā kho. Ithumli aja okathuili leida khaleiya Varewui themsa katongawui eina ngakhai khang khangasak chi khikhala jiakha image and likeness of God. Chi mamalailo. Chi shimān chaokahai maningmana, kha moreina sāmakhaomi kahaina wo. Sāmashatmi kahaina wo. Chi Jishu Khristali zanglaga na mirin ngasungkhui darkar sā jina wo. Chi mangasungkhuithura jiakha, nawui chukkhamaja chi, nawui asakvāt chi, nawui wuklung chi, nawui emotion chi, nawui feeling chi, na aruila sāwui asakvāt tarākha zangfa jina woli wo. Kathiwui asakvāt zangfa jina wo. Chang, chiva chi, chi mamalai ngasakngaimana. Naomeikapta, Varivarana mikumo ithumli khiwuivang semkhala? Bible li pākha, chang, Bible li pākha, ina semkahai katonga hili nani yangsanglu. Theishiraibing hi nani shizang sālu. Chang, Varivarana mikumo ithumli kasemwui khamataiya kharin number one chiya, to rule over God's creation. Varivarana semkahaiya themsak katonga chai chili mungkhavai. Mungkhavai with what? With love, with care, with responsibility. Varivarana semkahaiya sāyur vāyur thingnā rahābing katonga hili Varivarawui mayuk sāda, Varivarawui zakyui sangmi leihaoda, Varivarawui sakrin sangmi leihaoda, Varivarawui mo sāda ali kachipamna. Sākhavai vang, leishilāk eina yanglu, phārihailu, phāshailu, lingsangluilu, nganaolu, kachiwui vang ithumli Varivarana semkahaina wo. Kha, unfortunately, aja ithum kachungkha hi, Varivarawui zakyui ithum kachungkha hi responsibility makhuithura, love maleithura, care maleithura, authority mang. Chieina iwui thingrongda, iwui thinghamda, iwui ahangda, da tet kafa laga yorzā kafa haira. Ya, sei, Tangkhul katongawui tara khuimang khavai apamna sei, hiwui thingbing hiya masāthat kaphāra sei, hiva, thing hiwui ngahong hiva preserve sākaphāra sei, na, oh, hi mayorzā kahai chiya, shimkhur maringpailaga, tanghankai chi. Example. Iramshong pāna khonlam shāthura. Sāyurla zalam theithura. Shonna chao matheilāk haira. Matheilāk haira. Matheilimra. Iwui naongarābingva sā ina chaoda hānglam thei jide. Mirin matheileiya. Sivāda khi theirikhala matheimara. Chang, tamma hili Tangkhul apam hili, sāyur khamathā thāda khaleisā, pānayur khamathā thāda khaleisā, maleiluilaga ra. Chang, kongli khai mangvāthura. Mikumo ina in charge nihao jihaoda, pangshapva shichinlaga, leikashi mazangthu, care mazangthu, responsibility mazangthu. Thingrong mathāda sirailaga malingsangthu. Kayākha ringshili do. Ukhrulli ithum manuilaga iramwui eina Ukhrulli kashang hi. Jacket wui tungli changkhom ngavailaga shanglāk jide. Ukhrulli kashang hi. Chak kasik sā jileiya. I zingkum 10, zingdo zalik pam chi, zingkum, for the last 5 years, zingkum 5 wui lung chili, half pant t-shirt mang sā, Ukhrulli half pant t-shirt kaji, matheisāmaneiya. Chak kasai re, pam chili yang. Dar, rakhong thengserhaida, hand pump thengserhaida, marakhali, ara water supply pāshina, tara tanker akha khuitāmiakha, ngammanai, khongnaina khongnai, chinaonila ngammanai sā jide. Khina do? Ithumbingna Varivarawui creation hi with care and love and responsibility treat masāthu jila. Only abusing. Sākhamasha, sākatek mang haila, kakharam eina, yorzāra, yorzāra, yorzāser kahaida leiya. Chi Varivarawui purpose maningmana. Varivarawui purpose va, nawui kashizang sālu, nawuina, kha leishilāk eina sālu, mayāsang saklu, care khuilu, responsible sālu, kaji hi Varivarawui number one. Awui purpose na mikumoli kasem hi, okathuili kachipam hi, to represent God, to represent God to the whole creation. Chang? Okathuili leida khaleiya, sāyur vāyur, thingnā rahā, shishira katongana, Varivara hi manglā sāhaoda matheipaila. China, athum katonga mangāli, nathumli kasem Varivara chi hithā kho, kajiwui azak chi ina wo. Phamba, sāyur vāyur, thingnā rahā, vānao yur, shishira katonga mangāli, athumli kasem Varivara hi ina represent sā jina wo. Okay, nana represent sā jina wo. Chiwuivang semna wo. Kha chiya, Varivarawui represent kasā iya, sākathatda sāthuira. Sākhamkhao sāthuira. Maning chang, Three, to multiply God's image or representative on this earth and not sinners. Kachangkhat Varewui plan liva. Cho, Adam, Eve, mayāsanglu. Varewui zakyui eina semkahaiya Adam and Eve kathā chungmeida Varewui zakyui mayāsangranu jidalei. Kha ara morei kaphunga mang mayāsangthuira. Ningla, mayāsangngai mayāsangdalei. Naomeikapta, to have constant fellowship with God. Ya. Vareli, ada hāngngai thāda Vareli, a hiva, ithumna khorumda Vare hiva, relational God sāhaoda, ngathor, ngazin, ngashun ngayā, Vareli leikashi eina, khararchan sālaga, ngayurlaga, zatrumra kaji hi, yang fellowship leiranu kaji hi, Varewui original plan na. Yang original plan na. Aruila, chiwuivang eina, aruila hāngshutke. Yang, chiwuivang eina, Varewui mangāliva, Varena nawui eina iwui eina ningchāngmeikap kaji chi. Ishingrabing, tithes maningkho. Thanks maningkho. Of course, church li ina kasāngkha pastor sāda otram khangthi hi, khiwuivang darkar masākhala sāya. Khiwuivang worship leader sāya, darkar masākhala sāya. Kha chi sāserlaga, Vare ini mazatrumlāk sākha, Vare iniwui atam mangavālāk sākha, nawui Varewui mangāli, i Varewui mangāli help fail sādalei kho. Yang, Varena, He longs for our fellowship. He longs for my fellowship. Nali ili personal fellowship a long sāya. Chiwuivang ithumna quiet time, devotion, quiet time chi chiwuivang kahāngna. Formula maningmana hi, quiet time hi. Devotion hi formula maningmana. Chili magic kazang maningmana. Kha chi important sāya kajiwuivang khala jiakha, Varena ithumli kasemwui kharing khamataiya kajiva, ali fellowship leikhavai, thangkachida zatrumkhavai, ringrumkhavai kaji hi awui kharingna. Chang, kharingna. Ithumli Varena thāda semhai. Akhama zimiksho, thāda mathālāk eina semkahai mikumo chi kathāhaodo. Thākha kathāsi kaji chi, ithum akhama mathāmeida yangluikhavai sāsa. Atam lāngda khuisākha pheomilu, chang, kha hi tarā sāhaoda ithumli chi, ana ithumli chi, complete sākhavai vangda chihotnā kahaina, ningshinaira.